Dados nyem betisnya. Nah, wénten sabeh ten yang mriki? Nggih, ten kenapi. Yadiastun sabeh. Yadiastun belus kaprét, karpét. Ten kenapi. Titiang bangga manah polih ngaturang ayah dong Déwa Ratu. Sekar Covid niki sampun, Pak. Meli anggur jila lima, meli buluan di penebel. Tiang lacur dadi pragrina 8 bulan, sing saya ngigel. Aduh. Aget niki penabuh tiang top senior. Tapi, genten-genten tiang ambil makeneh-keneh mara ngigel. Magending ngambilang tiang makeneh-keneh. Keneh ja igel kéné to. Aget tukang kendang sigap. Tigis makribingan, bakat bena nangkep. Jakti to. Duh, sugra titiang sesuunan. Duh, tembé titiang yén ten ida dané titiang niki, niki titiang mriki ngayak. Yén ten ida sesuunan medal, mangda polih masolah napak pertiwi, ten kok tiang tadi. Tiang ten percaya. Telepon tiang ke timpal tiang, tablak. Bayang tanggal 21 ngayah. Ditu. Ditu di Pura Dalem. Bayang tiang, ngayah ngeliak. Tiang ten percaya. Masa ada ngigel, seken né. Awas muluk-muluk nah, gitu. Oh, seken, gitu. Oh, seken né. Au, to. Yes, gitu dong. Oh, payu mén mani was peken gitu keneh tiang, Pak. Aduh, Ratu. Suksma tiang ring daden tiang sareng sami. Kanggiang, ida dané tiang samian memasker, tiang ten nganggén masker. Yén tiang nganggén masker, kudiang tiang mamunyi. Nika, ibu-ibu tiang mamucu drika nonton. Niki bapak-bapak driki to, wénten ibu-ibu driki to. Duh, duh. Niki sampun nyiriang jagaté seni. Yadiastun karpété belus, niki bapak tiang macamplik, masila Pak Ratu. Duh. Aduh, padahal muniki ganteng né bapak tiang bagus né. Yén ten di gumi seni ten nyata negak kéné ya. Ampun tebel kamana, Pak? Nyanan pedalem tiang yusud. Pragina yosan sesuunan masolah tembus tiga angka. Ragu-ragu san Pak makenyem. Ojol jangan terang, Pak. Nyemung kenyem. Aduh, nggih, Pak, ten kenapi. Tiang napa ngada kan ja kena dia. Bapak pun ja bagus, penabuh tiang makejang bagus, makejang ganteng. Tapi nak ada ben bagusan, ada ben paling menarik kan, Pak. Jadi, ya, biar ja Pak bagus, biar ja penabuh tiang bagus. Nak ada bagusan kan niki penabuh, ha. Ini paling menarik nika ada Bapak tiang Sudori nika ada. Di antara, puniki nika sané umurnya paling muda. Ya kan, pelih ben tiang pasti wau 17 tahun. Aji nempun lingsir to, Ratu to. Campleng nika malinggih. Nika nyinayang nak subakti, bakti ring Ida sesuunan sareng sami Ratu. Tumbén tiang ngaturang ayah mriki. Pang ten lincak talang. Kal mapincer tiang. Nggih. Kanggiang yadian plus ten kenapi. Oleh jebos, batak inyeng-inyeng kan bedik. Kenapiang menen Ratu, duh. Puniki apik nih danen tiang. Dadi asun sapa? Tunian tiang wau kadiki kadén tiang pelih ngalih alamat. Pernah ya raga dini ngaturang ayah, gentar kena tiang. Song sepi, Pak. Di jalan tiang parkir mrika. Rencana. Pasti nguluk-nguluk. Adi nguluk-nguluk. Adi suung. Ida dané nak nomor siram, ketua dia. Antosang malu. Jadi, Bu, tadi suung mrika. Oleh tiang mabalih pemandangan di, waduh, jurang. Jurangé tegeh, Bu. Nggih, yén ten tegeh ten jurang ten. Aduh, nyansan makelo, nyansan nyem batis. Kelincak-kelincak aja. Kontos sanget nyusup niki, ya hujan. Nggih, ten kenapi. Titiang polih ngaturang ayah di ajeng Ida sesuunan titiang niki ring Pura Dalem. Dumugi ida dané titiang sareng sami mangda doh ring panyukan Covid punika. Ratu, yén amuniki kawéntenan jagaté kadi mangkin, Ratu, tiang nak jejeh, Pak. Pak, adi jagot té maskaran, Pak. Cunguh maskaran, Pak. Oh, keselak, Pak. Kalau pang memasker kan kanggo. Bisa bawa tawang tiang, Pak. Apa mawinan Pak jagot té maskaran? Yén Pak nganggon jénggot pasti berdua dimensi jénggot. Pang ada gén jaga tarang tiang, Ratu. Driki raris liang manah titiang aturang ayah. Ngibur ida dané titiang sareng sami. Tapi ngajeng titiang polih ngaturang ayah ring Ida Sesuunan. Dumadak dumadik ida dané titiang sareng sami. Wosang ngaturang bakti ring Ida Sesuunan titiang iriki ring Pura Dalem. Mangda suéca Ida Sesuunan, mangda kénak ida dané titiang sareng sami. Nggih, mangkin kanggiang dumun. Sapuniki kawéntenané. Malih pidan yén sampun normal kawéntenané, malih wénten karya. Pang polih ja tiang malih ngaturang ayah mriki, Pak. Jati. Punang ja tiang ijéna jinah, tiang meton dané, tiang meton pun demen atin tiang. Nggih. Mangkin tiang ngaturang ayah ngigel, ampunang ijéna jinah. Apa saru ja. Ya pasti. Aduh. Aduh, nika nak ulian titiang liang ngaturang ayah mriki buduh dadosné ngacuh titiang matur. Mangda tan sué diantukan kawéntenan sapuniki. Pamekasné titiang dados réncang, dados panjak, wéntené iriki ngaturang ayah ring Kahyangan Dalem. Ngiring raris kadi sapamantegan, kadi sapamargan, Ida Sesuunan titiang Ida Hyang Betari. Wéntené raris iriki ring Kahyangan Dalem titiang pinaka réncang. Mangda titiang setata sayaga ngemit kawéntenan Kahyangan Dalem iriki, napi malih raris Ida kasungkemin antuk para panjak makasami. Ratu dumadak ja sangkaning pangubaktin i panjak, Ida lédang mapica wara nugraha ring para panjak makasami. Titiang dong sampun sikap ngaturang ayah. Pamekas niki té wénten réncang malih siki dilakonana. Puniki pamekas Kalika Maya, sisia paling sayang. Mulan kénten nak dadi sisia paling sayang. Manya, yén ajak tangkil ten taén ten nyak, ampunang ja malunin bareng ten taén nyak. Oh. Ija lakon apa ya jeneng bangun tu. Hai. Cak! Bulan kéweh, Bu. Yén ten yang pun kadung sesai nak makesiab. Ada enten ya mau munyi. Kada nak kuluk ke sanga. Nyén ya deh, ya jenengane. Nyane, nyane, nyane. Dong Déwa Ratu jatin mula sing kena menyinget tengah. Kalikawati, Kalikawati tawangi. Hah? Ya Ratu, nak gelur-gelur selat julang, jurang. Yén kenapa ngingetin? Pang kenapa ngingetin? Déwa Ratu rai. Cang boma kita pesu besiaga nyedi tuduh. Ya Ratu, sotanin déwék dadi réncang. Pang sudarmané dadi réncang, panginget ya tekén keginan. Tunian suba ngucet ini di jaba. Rai. Wéh. Tekekang talin celana nyine, Rai. Nah, selidan bekumat. Apa nabuhan tekekang talin celana ne? Pas nyekala menyamai Ratu, ida dané muni to trepti, rapi, kawéntenané to Ratu apa buin awak ngayah mai. Suba sregep. Wah, nyi paling tuni ditu to. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 nyi ditu manah. Anggrek. Ijo-ijo selangketan gua memunyi to. Nah deh, dabdabang, dabdabang ragané lah. Sangane. Aduh, tumén beneng aturang ayah pengiriang, demen liang aturang ayah lén, lén cekeran lo. Nah, pang kéto suba sotanin raga bajang, kaning ngaturang ayah. Dadi rénjang Ida Hyang Betari pang suba sregep. Makiré benang ayah suba sregep mapayas, mapusung pang rapi pang nyurarit lo. Héi, héi, tahu tak? Héi, Ratu. Kénkén. Adi kedék nyi nepukin cang. Apan cangé sulih tepuk nyi. Oh, sulih. Nah, kono matur kén Ida Dané. Aku atur nyi kén Ida Dané dini. Yén sing dé melang nyong, lem tekang. Oh, kono matur. Apa? Bojo tawang gumi pamekas dini di Ubud. Apa sing luung? Apa buin jalan makejang ba luung? Maksudné? Kagét ada jalan nyelebit ni uug. Yén ada jalané uug, nyi kal ngudiang nyi kal ada sumbang nyi mai. Kenehang sing aturang bantuan mai. Bantuan apa? Selender. Kénkén to. Dong tumbén, jangan ajak nyi ngatur ngayah. Dekat ini waduh nyi selender kéto. Nah, ulian makesiab. Ulian makesiab, ya, makejang. Éh, cang matakon jani kéné. Apa? Nang tekang dini makejang pemedek, éh. Terutama né istri-istri. Tidak maan nyi ngalih saé potongné luung cara cang. Kénkén. Bas ke GR tadi jelema. Nah, udah aja GR orang ini. Aja. Kan mirip ngalih saé. Sing ngalih saé. Muni cantik-cantik penontonné. Kan saéné, Bu. Aduh, ada saéné di dulu. Cantik ngapa, Pak? Ada liu, ada bibit kang ini. Oh ya, ada saé, oh ya cantik-cantik. Tapi potongan lo kan lain daripada yang lain. Potongan yang lain, tempat lain, tepuk. Benar. Terus? Dini sing maan ngalih saé. Men dija nyi kita? Aliang di suargan. Iya, aliang di suargan caranya. Di suargan ada dedari Supraba, ada dedari Kén Sulasih. Oh, iya, di suargan ada dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Mana yang jang dedari nyén tepuk nyi? Iya lo. Dedari. Dedari nyén. Kén Sul sepatu. Lah, adi. Orang jegég nyan pantak di panggul jak penabuh. Héi! Baru cang merasa lek. Lah. Ini subané cang nah, foto, foto, bos, foto. Nah, bén mani langsung adrek. Iya, Jang. Jang di Tegal anggon ngulah balang sangit. Cocok. Dong Déwa Ratu. Kuén cang maan ngatur ngayah mai ke pura dalem lalapan. Lah. Éh. Saya mau main-main. Apa? Pura dalem lap. Lap. Pan. Sekanan. Mara baca jang ditu di jaba, Anda telah tiba di Pura Dalem Lalapan gitu. Lalapan. Mama nih, pasti kalian dagang, dong dewa dekat ini nang isung. Au, berpikir, jangan. Apa pikir lo? Payu ngigel apa sing gitu kena. Begitu kritis-kritis hujannya anget yang sebat kena jangan. Adi sebat. Yén banjir hujan balas bisa bebongket panitia mulih sing apa bis gitu. Dong itu angin. Yang nunas itu yang sesuunan diajak. Ratu sesuunan titiang. Titiang nunas ampunang sabeh dumun. Pangusan titiang ngatur ngayah. Pang polih titiang nunas sesari. Éh, upes bulan bos ngamah-ngamah. Tapi mangké titiang nunas ring Ratu, jagané titiang sareng sami. Sapasira ja madué karya jelas dagingan hiburan. Hiburan itu titiang lelah. Kaplak ya suud cang mapayas, pemedek ramé. Oh. Majalan cang kemu, makejang minggir. Adi minggir. Takut nyingakin cang. Apa makada? Ada truna-truna di ditu makejang. Ait. Hah? Apa jalan-jalan né? Jelema apa Pokémon gitu. Yén sing inget-inget aja ngatur ngayah tunian bekepangsek baong. Eh, ya, tuh, cang diundang ke marérén, cang dibuju. Mbok cang ini odok gitu. Patuh gedéné. Tuh, jangan dong pédé, cang main ngatur ngayah. Yo, betawang cang ada saing cara cang ini. Jani mumpung ada saingan cara lo. Bin 6 bulan kan bin Ida Betara tedun apa pertiwi, aturan, piodalan, pasti ko bekal bin ada hiburan. Pasti. Ya. Pasti cang kal magumi dini. Adi magumi. Titiang nunas niki sapasira ja kayun diolas ambil titiang. Seken titiang paling pajang orisinil nih. Padak pang dini cang maan jodoh keliling cang ajak nyipidan ngatur ngayah. Makejang sing ada setuju kén cang. Hah? Mara nepukin cang ngedesem, mara nepukin cang senep basangné. Padak pang ledang sesuuné pang dini cang icén jodoh. Eh, juari kéné. Toh, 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 tujuh. Swastiastu. Melang, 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 melinggih nyanan karang tungu. Uling tuni bapak ané nganggon kacamata di bengong nepukin cang. Eh, Ratu, pasti dia, Aji Dono, Aji. Mirip saja jani cang maan jodoh nih. Ampura, Pak, Bapak saking Laplapan napi saking Mataram? Hah? Ngaé-ngaé dia. Jelas uling dini, adi uling Mataram. Menurut pikir cang, bapaknya pasti uling Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Pantas tuh benang bumi ternyata sinar lasernya di muka. Tapi jujur, Perwata, ya. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Oh, dayang bo, dayang bo. Ampura, Pak, dados uning sira wastane, Pak. Pak, sira wastane, besaut, Pak, jelema matakon. Ah. Sangar, ya. Batu. Eh, batu. Batu. Ai. Ai. Eh, batu. Iya, nyak saja. Apa né majalan, deh? Majalan, eh. Ah, majalan, batu bulet, ah, ngelulu. Wah, Mati. Nah, kéngkén riwayat adi pun kulitné. Nama buta warna? Buta warna. Sarung sama baju selem yo, menjadinya putih. Kan unduk. Oh. Pasti beli ngangonin body bapak itu. Tadi beli. Yén biasaan celacang, celangi, Citra White angon. Ragane? Citra Black angon. Tapi cang tetap tertarik kén Pak Tu. Nah, ganteng, nah, kadang ada matan lo, ha? Diolas batu. Ya. Eh. Eh, apa itu? Coba takut. Kan bawain jelema nih. Sekarang, ya, nya, batu ngajak ya. Yén ke tukang ugal. Yé. Jelas sopan atu. Oh, tenang, tenang, Gus. Tenang ini. Eh, eh, cok, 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 pedih. Ini ada dewi, ini. Pasti kéné kena. Engkén. Kéné pasti kena panak batur. Engkén. Apa ya impian yang adi céléng lagi. Dia mau juari kan lo mula. Nguda kéné bayun tiang iba mapisan. Lalu, pajak dengan gitu, Pak Tu. Engkén. Pasti ba mayeh sugit. Mana belus gitu. Di pisan ya. Titiang ngipi ngajak di bengi. Beli bagus. Amat jedot ya, batu. Menang, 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 menang. Beratasan. Dadah, kusut, pau. Wih, ternyata buang ya. Aduh, mara desa mai, mai bangun, Pak. Minyak ngising. Eh, nak sing percaya ragané. Apa ini sepan pao apa sepon ya gitu. Bayuné Majapahit liman, titiang ikebat titiang ulung manyungkling. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Aduh, si Jaya Prana. Cang makeneh dadi Layon Sari. Layon Sari apa cara talenan kéné? Layon Sari kena damuh lengis. Langsung panak beli to sing nyak magambar. Saking lek bapakné rayu rokin celeng. Tiang Ida tulungin beli ketedan tiang. Eh, Basu Manjan. Sing, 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 Manjan. Serius, serius. Mai ketedannya, Bas, nih. Eh, sekarang, sekarang. Eh, maju, kasar mundur, ti. Eh, maju. Munyi gedé jani pangprak bangun sing ini. Kéweh, Bu, dari nak gedé negak gampang bangun sing ini. Mek, mek, apa, Bu, sing ini bangun? Jelas, jelas, jelas. Eh, long, long, bong, mana, eh, long? Berarti besing sabar, kan? Ini jangan lagi pertama, oh. Minyak son ayah, oke. Pokoknya terus maju, asal mundur. Hei. Saya suka jadi kayak gini. Iya, iya, munyi gitu. Eh, mantap. Eh, sesuka. Eh, mai jolan, jolan. Mai. Nah, iya, Mas. Nah, dalam dah, itu dah. Dalam. Udah. Iya, Pak. Oh, oh, bangun. Tapi boleh. Mriki, Bos. Aduh, segedenan gedé pancing. Oh, betul, mati jang, Ayu. Lo pancing nih, bakal mel. Jaja satu, jaja uli. Tiang buduk tekén beli. Jaja satu, jaja uli. Tiang buduk tekén beli. Adi bengong. Dia pasti harus jantan dadi nak muani. Yén minyakin goyang lawan dia kipak. Udah tumben tiang buka kéné. Rasa buka kéné. Banyak bangun, sego gedé. Iya. Dia kéngkén ya aja, aja ngigel lakon mundur jaga jarak. Bahaya nak jani masan Covid. Oh. Ah. Jangan, ayo. Ayo, ayo. Sekan-sekan sira wastane. Sira wastane. Wayan sira. Ah, beli Wayan. Wayan sira. Wayan Jiwa. Eh, nang denang dulu. Aduh, sekat Covid ya. Ini kan krisis. Oh. Pasti irit kan. Irit teh? Kot kaudang nih celik-celik kan. Padahal ini di lap-lapan bumi kebo. Eh, bumi kebo. Ini apa tuh, Mas? Tuh, Mas. Tumben ninggal orang bumi kebo, bumi kebo. Bumi kebo dini di lap-lapan. Oh. Cara bapak né matangi Bapak Wayan, udang né nyenikan. Oh. Cara Bapak Putu tuh. Oh. Bok net lah. Pasti berpikir tiga lepes lemari angon meli. Iya, sing. Tapi kan masalah, Pak, tenang, mantan. Wénten resep spesial titiang atur majeng ring Bapak Putu. Pang nyak tumuh bawa apa sing lah adi jebos. Apa resep apa? Malih jebos jam 12 tepat Bapak tangkil ring ajeng. Iya, nunas pang selamat. Yo, nunas selamat. Men apa tunas? Bok tunas. Apa aja tengah kita tunas. Jajak hijau ada onaran kemu cang nunas berag. Gimana, Boy, cara? Kicok-kicok betara. Jadi kéné carané. Engkén. Mumpung tumén né déwék mai ngatur ngajak. Nah, tuh, ibu Ridho Dani tuh. Ngambil Pak Putu. Oh. Gendingan gending sing ngidang. Maksudnya kemudian? Tari pergaulan anggo. Oh, nah pang lebih rame tuh. Pang dingin tuh. Benar. Mangkin titiang matur niki majeng ring Ratu Ida Dane sareng sami, pamekas sané lanang-lanang, sapasira ja kayun mimping, polih hadiah gratis saking pecalang spesial. Wow. Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Oh, ring hotel mewah. Ring Pura Mrajapati. Nah, tari pergaulan, tari pergaulan. Mengapa tadi matur dia pembalik? Kéné keneh né. Iya né gamelan beda Bapak Ago pang. Sabar dék, sabar dék. Pokoknya tenang kan. Yén bang bapak apa kal tadi? Ah. Oyong, oyong, oyong. Mati, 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 mati. Adi macam cepat, apa ni cepat? Nah, bo, itu nah. Cek aja ngoto bocah pedasan pasangan. Nah. Apa lagi? Udah bangun ya, kan, Mak. Kan GR tadi nak wani. Stop, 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 stop. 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 Iya, iya, ada masalah, ada masalah. Hah? Iya. Apa tuh? Eh, gerang salah. Ayo, berdua kalau ulung-ulung nanti ini apa tuh, apa tuh, tadi ini? Mriki, mriki. Mriki, nah, mriki. Nah, ini ada sekan raga anak seni. Menyang, menyang, main menyang. Mriki, nah, mriki. Nah, gambaran, gambaran. Oh, berarti akéh pendukung. Mendat, mendat. Mriki, mriki. Gambaran, nah. Yén suba nabrak ino liu gendera tangan to. Bos, bos, tangannya karpet, bos. Bos, tangannya, bos. Perintah. Dingin semua, nah. Dingin. Nah, anak muda, bunga kan juga. Ai, penjelas. Yo, mau pasti jelema nih. Hah? Kamu dia, kamu dia. Oke, kita tadi usut kali sini. Mriki, Bos. Ih, rajin, Bos. Tadi yang ajak majalan kéné, majalan. Ya, ningahan ikan aja makan kéné. Jalan, jalan. Apan tiang cingak, Kak? Heran, heran, ragan. Kéngkén dék né, kéngkén né. Ada tongkol nampah. Tuh, udah ratu susu. Ini baru nak lingsir, Pak. Sira aja dadosné. Kan pisaga. Eh, lemes. Sira aja dadosné tiang, sing pisaga sing ketang. Sira dadosné. Ada. Sing, besok udah lah, besok. Eh, mana lingsir aja tuh. Oh, karena Covid jani ragané miskin. Yén nawang cang kéto cang sing penyemak marun. Ini cewek mati ya dan itu. Sira wastané ya. Ada dia. Ada. Inggih, suksma. Madué nomor telepon. Ketemu laku. Ngai-ngai kan lu. Ah. Betul, betul, Bos. Betul, tadi mani ngena di TV ya. Arah kamu, nah, arah kamu, Kak. Adi mako kan, Bos. Oh, suksma, Kak, suksma. Aduh, aduh, sakit, sakit. Sakit. Adi sakit. Banget. Mani umah sandal nah. Anak-anak wong lho. Apa wong? Itu bersih. Ada kan jorang lu. Saja ning yang bumi seni. Sekan nih. Aja mikir kita. Pikiran tangan nah. Ini enak sekali pergi no. Jangan. Materai padingan. Nah, nah, sudah pamekas lo. Sudah malu muntuk rada geruduk. Ingetang swadarmané déwék. Ada nih lantas ngaturang ayah pamekas ini kekayaan dalem kéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-weweh jendiang bayuné déwék. Ngaturang ayah ring Ida Sesuunan. Mapan ledang Ida tan paingan tekéning déwék buka ajak dadu, apa buin lantasan cara iluh. Dadi Ida paling sayang. Nah, saja menén buka raos ini. Sing kocol déwék ini ngaturang ayah dadi sisia sayang. Nah, nah, saja, saja, lo. Pasti ke kaidian. Sangkalang oi déwék makeneh. Ulih kéngkén ya ban ngaturang ayah, pang masaé té. Bakti katekaning sih, i déwék bakti ngaturang ayah ring Ida Sesuunan, pastika Ida Sesuunan ledang mapica karahayuan ring para panjak makasami. Durung. Ya, Dewa Ratu. Babawasan. Yang terjadi menawi bakti. Rasa lén-lén saja keliahan jagaté lo. Yan suba Ida Hyang Betari Ayah medal prajani rem, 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 rem jagat. Yén suba kéto, Nyai, dini tangkilé dina depang cang menah. Nah, yan suba kéto, mula utang luh nabdabang. Yén suba kéto, siaga, siaga, Nyai. Yén suba kéto, latang lautang menah.